Noyan hiçbir yiğidini arkada bırakmaz. O vakit siz de beni bu obadan çıkarmanın bir yolunu bulun. Bulun ki ben de Noyan'da sizlere minnettar olalım. Sabah nöbetçiler değişene kadar kaçtığımı anlamazlar. Siz de beni bu obadan çıkarmanın bir yolunu bulun. Hoş geldin. Hoş geldin kardeş. Noyan da senin yanında isterdi. İstediği de oldu. Allah yolunu açık etsin Ertuğrul. Amin. Her nereye gidiyorsan hayırlısıyla git. Tez gidip tez dönesin. Sevdiklerine kavuşasın. Gönül koymayasın isterim ağabey. İnşallah döner dönmez her şeyi anlatacağım sana. İnşallah kardeşim, inşallah.